Hello, good people. Na me, Precious Osayede. Since when I take come abroad, I don dey get accommodation problem. Normally, una know say I no be person wey dey carry problem dey come social media. So as I come, e get one bros wey still dey speak Benin, wey tell me say e go help me till I don get accommodation. Though the wife no be Benin woman, so I no understand the way she take dey do. I no need any situation wey go come be say something go come happen to me. Dem say why she no talk come out, why Precious no talk come out. So I dey go as I no go end this record because I want make una listen. Maybe na me just dey paranoid, or maybe na me just dey overthink the whole thing, or maybe no be so she reason am. So I no go end the record, but I just Mama, good evening. Good evening. Good evening. Na now you dey come? I go look for work now. I tell you say I wan go look for work. You go look for work? Yes, Mama. You go look for work? Yes, ma'am. Everyone, welcome back to my YouTube channel. My people, wahala be like bicycle. Hey, Precious Osayande don cry come out to my people o, say since when he come abroad, say he dey get accommodation problem. House when he dey stay, na one guy, and the guy get wife. So the wife dey give Precious tough time. As I dey talk to una so, she dey cry, kata dey even dey come out for him nose. Dey cry, dey say no know wetin he do the woman. When he really come, the woman dey nice to am, but now the woman dey show am say he no know what to do again now. Say he wan cry come out, make the whole world come to a rescue. I was like, ah, Precious, you come Europe, come stay, you wey be celebrity. I no understand. I know say those celebrity, I don dey really dey count some of una put o, because men still dey suffer with style, you understand? So you wan come stay Europe, come dey work, abi? I no understand. Because you be dey do comedy, you dey do so many things, but now I no understand. Because this cry wey you cry, just like really touch me. I know, he say he dey get house problem, he no know what to do, you know. But some people dey feel say maybe na prank, but this one no be prank o. The cry was really like, e serious, you understand? And I know say abroad, especially when your husband go bring person come and na girl come tell you say na his sister abi na his friend, you no go believe am o, because you go still dey suspect with style like say maybe e dey jogo do am, all those things, you know. So the woman now dey, she dey cry. Precious dey cry, say make everybody come to him rescue. Say he no fit take this one again, he no go fit bear this one again. Say he no fit bear this one again. So make the whole world come to your rescue. Say if you no cry come out now, dem say why you no cry come out, Precious? If you cry come out, na make him cry come out now. Say make everybody still come to your rescue. So wetin una think about this video? Because the way Precious be just now, na he need help. Precious really need help. Anybody wey go fit go help am for that UK, dem may go help am. Make so that make Precious see where stay. You understand, my people? Because Precious now, he really dey in need of house badly, badly now. You understand, my people? So make una help me share this video, abeg. Make una help Precious. Precious need help. He really need urgent help right now. Because I never see Precious cry like this once. You understand? She really cry, say dey get accommodation problem, you know. Abroad no easy o. Just if una never come, una remember that man, that Benin man wey sing, we no more beer, gigi, man, no my beer, wey come go dey stay Napoli, dey do shoroti. Una remember am? Hey. Na so that one feel say abroad, na so e just easy. He wey be celebrity, come dey do shoroti. Una know how e be. So Precious, if you wan come stay Europe, my sister, go stay Nigeria o. You better pass people dem dey invite you come. Na you go take get respect for here o. If you come come here, come dey stay, my dear, no respect o. So make I put the video. Wetin una think about the video? Make una help me share this video. Make una let this video go viral. Bye. Hello, good people. Na me, Precious Osayede. Since when I take come abroad, I don dey get accommodation problem. Normally, una know say I no be person wey dey carry problem dey come social media. So as I come, e get one bros wey still dey speak Benin, wey tell me say e go help me till I don get accommodation. Though the wife no be Benin woman, so I no understand the way she take dey do. I no need any situation wey go come be say something go come happen to me. Dem say why she no talk come out, why Precious no talk come out. So I dey go as I no go end this record because I want make una listen. Maybe na me just dey paranoid, or maybe na me just dey overthink the whole thing, or maybe no be so she reason am. So I no go end the record, but I just Mama, good evening. Good evening. Good evening. Na now you dey come? I go look for work now. I tell you say I wan go look for work. You go look for work? Yes, Mama. You go look for work? Yes, ma. Lock the door. No tell me say you forget to lock door. Lock the door. I don lock the door, Mama. Mama, you no go work today? Which one be I no go work today? Wait o, you and your brother don sit down dey gossip. So those things una dey speak for Benin, because I no be Benin girl now. So una don turn me to liability. Eh? No say be, I just say whether you no go. Which one be whether I no go work? Okay, you don tell me say I be liability for your head now. Abi you know say I just born? Mama, abeg, me, I be even say I go still beg you, abeg. If anything dey wey I do you, make you abeg, make you forgive me. Which one be if anything so you come get dey do me where I new come? Wait, make I ask you sef, eh? I even hear for him mouth say you be celebrity. Wait, you dey record me? No. No. I go break that phone if you record me. I no record you. Wetin make you turn that phone like that? I no record you. I go record you. If your cup don full for this house, your cup don full. Na to carry your load go, because I no understand wetin you and your brother dey talk. And because I no dey hear Benin, una turn me to another thing. Dey ask me whether you dey go work. But na your husband na tell me say if I see house before I go comot, if anything dey wey I do you, me I beg, Mama, me I listen. For this abroad, dem no dey put person for house. And besides, na only me and my husband and my pikin. Shebi you be celebrity. But this never. You no get friend? For TikTok, you dey trend. Nobody fit help you. Mama, abeg, abeg, if anything, I no. Which one be mama abeg? Which one be mama abeg? Wetin I dey help you? I no get wetin I dey talk, eh? Because like this, eh, e don hook me. I no fit bear am again. I no fit bear am. Let me come. No, una carry those una Benin thing dey go, abeg. I no dey for that una Benin brothers and sisters o. Mama, abeg, abeg, make you help me. I no want make dem come dey laugh me, dey go for social media, abeg. Either dem laugh you, either dem no laugh. Wetin you be celebrity for? No, but this side no be like Nigeria. Abroad no be like Nigeria. You no know say e no be like Nigeria before you enter road dey come. Abeg, Mama, if you say me I lead up, me I lead up, abeg. See, see, if no record me, I be confirmed Lagos girl. I be Lagosian. No follow me try that rubbish. I no record you. Wetin you dey do? I no record you. Wetin?